Sangkrong IPFT Bishramganj Sub-Divisional Committee bel luajijak Kokborok kokno Devnagari script Swimani tiyoi kok asamino Selengwi kaisa luko Himbotok khlaijakha o luko Himbotogo khorang tisa laikha Different dakti manna ongthok Kokborok kokno Roman script by Rona ongthok hinoi khursatai klaio thangnai salni simino Kokborok kokno Roman script by Suina bagui IPFT ni adong song jobak khlai phailai mani Sangrong haino hai o jobano nukjakha hinoi Chimi TV ni koktuma saimankha Bishramganj ni Chimi Chimi TV ni koktuma Long live!